Ke sana. Situ, situ. Ah, kayak direkam Mamang Patek. Balik. Ke sini, Tata. Gak usah ke situ, Dek, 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 Dek. Okta. Malu ini. Nak kau tendang uwong kau. Malu apa? Malu dia ini. Okta. Tendang uwong nama, Mas. Aduh. Aduh. Takut. Ngeri. Aduh. Berhenti, berhenti. Mamang Pi. Habis main bola. Mamang Pi, nek atong apa? Kakak melok Mamang Pi, Kak. Peri, ini nak melok, Dayat. Laju itu nak, Yat. Dayat. Mamang Peri tu nah. Malu. Oh, itu Mamang Peri naik motor cepet. Malu. Woi, belari lah. Mamang Peri naik motor. Itu. Itu nah. Gendong. Gendong. Kingkong tak gendong. Sama aja, sama aja. Nonton. Enggak jalan.